magsyukur kapot suara. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa safiyyuhu min khalqihi wa khaliluh. Wa salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi wa tabi'ihim ila yaumiddin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam kasila sa pakatan amin simusugpat ha waktu ini insyaallah subhanahu wa taala. Ibuda yan kamu ha ini higim bahigad long sing kita magbibisara ha tiranan sin Thunder Bravo. Amin dimrungog lang ta simusugpat ha pakarajaan sa rayaw-rayaw ini. Damikian day sabi mga sila simusugpat ha ini guahula labay ring ha Facebook ha ini YouTube, Twitter, iban si mga kaimanan lang ta kapanyapan piya pa kay sing kita supaya maaunin parsugpatan si nabuk-pambuk din katutan niyo. Manjari ha waktu ini sugpat sin pangadyan sing kita niyo nakauna amunain surut sin syahadatain. Pag naigsaksi haway roon Tuhan mapatut pagtag-ipunan hakasabunnalan wat malaingkan Allah subhanahu wa ta'ala. Iban pag naigsaksi bunan tuod inhi Muhammad daak sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Manjari katangan na to in nakaunayad to tungod pa amin pag naigsaksi pa wayroon mapatut pagtag-ipunan buat malaingkan hakasabunnalan amurain Allah subhanahu wa ta'ala na wala na to biya mga na tangbos paruhulan ni insyaallah bihaon atin niya talusun na to murah-murahan yan kamu amuin nananinghog marayaw insyaallah subhanahu wa ta'ala. Sarta pangayon na to buot pa Allah subhanahu wa ta'ala bang mayan amuin dumukot halawm si pangatayan na to sarta doon amin mahugot na kita niyo mag ini ang gawta sing ginawaran na to magtunay sin daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala labay ring hapamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manjari pahuhon na to, panumtum na to, hapa waktu bihaon ini, amin mga nasabot na to, hilabay na to, hadya, supaya inya ang dumukot to, dalam sin bigi jantong na to. Muna rin ha mga sarat sin, ini pag naigsaksi pa Allah subhanahu wa ta'ala, kaya ba itataroon in, muna al-ilm. Hati niya, kagunhan ta mag-ingat, ingaton tawang biya din, in tungod paparkala, sin, pag naigsaksi pa Allah subhanahu wa ta'ala, karena bukon inilong ta, amuin hilapal sadya sindila, buat malangkan subay siya, muk madto palawm simbigi jantong sing kita, sarta doon hayan, agaran pag-anggawtaan sinudyot pamaranan. Bihadto inamindahanan sing kita. In ilmo, bukon in ilmo, da hindi ka to impuunan, in ilmo, laong ta, inpuunan ding ha Allah subhanahu wa ta'ala piara niya hadaak niya. Na indaak niya wala nakaganap sin pag-agama. Manjarita sabuton ding ha mga ayat ha supaya kahatihan na tutuod marayaw. Suratul Ankabut ayat kaapatan tagwalo. Biyaita sin Allah subhanahu wa ta'ala runay ni laong niya wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhuttuhu biyaminik. Biyaita sin Allah subhanahu wa ta'ala, ya Muhammad, na inikaw yan,
Di sa kau makabasa sin nakauna amin way pa nakaratong maun kay mo yung kitab. Salta di kau misan makaingat sumulat bangunin halom sing kitab. Yan tuin tanda sin in Rasul sallallahu alaihi wasallam wairun pangirab buat malaingkan hinduan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yan. Naramik yan doon han biyayta sin Allah subhanahu wa ta'ala pa Rasul sallallahu alaihi wasallam hasuratus syura ayat kay mantagdua biyayta sin Allah subhanahu wa ta'ala ma kunta tadri mal kitab walal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Biyayta sin Allah subhanahu wa ta'ala, ya Muhammad, na ingkaunan muri sa kaumisan makaingat bangunin pagyanon kitab. Di kaumisan makaingat bangunin pagyanon pag-iman. Naman jaring kita niyo ini, maingat baha dahil Rasul sallallahu alaihi wasallam, atawa makaingat kita mag-iman dahil Rasul sallallahu alaihi wasallam, tanto tuod, wayroon kasabutan na to, wayroon panghati na to. Bangkitan yuri hidayatan sin Allah subhanahu wa ta'ala. But misan indaak niya beita sin Allah ta'ala kaniya, wayroon tod pangirab mo ya Muhammad tungod paparkala sing kitab, iban pag-iman, sumagawa lang niya. Ja'alnahu nuran. Piyapan jari namo iyan sahaya, piyang hidayat namo maun pa amuin jantung. Muna na amun daak sin Allah subhanahu wa ta'ala. Isiusin kabayaan namo, paratungan sin hidayat. In hidayat, mga katautay manghuran, subay kita tumayma sin agama sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ampa in hidayat dumatung. Amin panayma bukun ula-ula. Panayma amuin dain habi jantung sing kita tumayma karna. Amuin timindog kita hanganin kita ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bukun kita magpasa ula-ula hatungod parkala ini, in pag-agama di mahinang-hinang si manusia haamin kabaya-bayaan niya pag-uus mangayo siya tawang pa Allah subhanahu wa ta'ala. Muhut siya sin surga sin Allah subhanahu wa ta'ala sin siya'y nagpunan sin katan pakaradyaan niya. Bihan. Nadamikyan hikarwa doon syarat niya puasin ilmu al-yaqin. Amuin mahugot halom sin bigi jantung niya impanan tuhisin ini katan deng hatuan sa Rabbul Alamin. In Rasul sallallahu alaihi wasallam amu sadyain nagpasampay pabang sa manusia sindaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Damikyan in Rasul sallallahu alaihi wasallam si maksi doonhan sin pakaradyaan yan. Hadis niya, asyhadu an la ilaha illallah wa anni Rasulullah. Magnaik saksi ako, bunal to wayron Tuhan mapatut pagtag-ipunan na kasabunnalan buat malengkan Allah subhanahu wa ta'ala, iwan magnaik saksi ako. In ako'y niraak sadyasin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yan mga katautay manghuran. Na, doon hay ni, hikatubi ay takatutan niyo, al-ikhlas. Subay siya iwan ka-ikhlas. Hati niya yung pagyanon ka-ikhlas, malano imbigi jantung ta. Labi-labi na to, bang kita umalok pa Allah subhanahu wa ta'ala, way manjari makalamud, halawm sin pangannal ta, halawm sin bigi jantung ta, halawm sin akkal ta. Ha iaalop ta hawak to yaon timunay kita sindakan sin Allah subhanahu wa ta'ala, subay tunggal isa-isa sin Tuhan na to Rabbul Alamin. Amin nang daaki kato, tanyusin hinang na to. Amin paamuhon na to doon hakabayaan niya. Amo yan mga katautay manghuran ha, agama Islam. Damit yan. In sumuno kaniya as-sidq, pagsabunal. Na in pagsabunal suwaywayron pagduarwa. Mahugot kita himinang kaniya sin inhinang tayaon bukon daing kato. Inyaon bukon daing Rasul sallallahu alaihi wasallam in siya liabayan sadya. Inyaon daing hatuhan na to Rabbul Alamin. Mahugot amunain ini suwayaon long tamahugot halom simbigi jantung sing kita. Ayaw kita simingod habiya simpagyanon sin Allah subhanahu wa ta'ala sila mga munafik. Unin lagi sin Tuhan na to Rabbul Alamin hatungod sin mga sila ini.
yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Hipaghimumungan nila, hipagkabtangan nila, bahasa kuno, inkabtangan nila yaon, harap patuhan Rabbul Alamin sa sumakawa, ingkatan, sin, amuin kulina, halam simbigi jantong nila, yadto nang lulunsulan na mamanawan, hawak to sila imalupa Allah subhanahu wa ta'ala. Bukun bunal. Amo yan. Naayaw kita, simingod kanila yadto. Inhi kalima niya, biitasin, ini Rasul sallallahu alaihi wasallam al-mahabbah. Amuin paglasa. Pagkasi doon haamuin pangagad ha Rasul sallallahu alaihi wasallam amuin murul sing katantan bakkas na patarang niya. Urulun sing kita madtu-madtu salta tay maunta ingkatan panghidayat niya. Bukun panghidayat sin siyo-siyo. Na ini, mga katautay manghuran, mataod sa ini di majatu, bahasa kuno insilaon Muslim, sa amun iaagad nila yung panghidayat si mga tao si musulang pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yan. Na, amo ito inhikalima. Inhikaunum niya, al-inqiyad. In-inqiyad, amo na doon haon tumaytay ingkatan piya sampay sin Rasul sallallahu alaihi wasallam daing hatuhan Rabbul Alamin amo na imagmalilla sa bunnal pa Allahu subhanahu wa ta'ala sibu da kabayaan mo ibandi subay kaw magmalilla pa Allah subhanahu wa ta'ala matan bihanian mga katautay manguran na kama Islam inhi kapito niya al-qabul amintay maun mo muna-munain manay maikaniya bigi jantung mo, wayroon doon haan papuklason mo pagwa, sarta magagad iban sin lagtik sindila mo, impagkabtang sin la ilaha illallah. Amunin pagtawagon nila, napi iban isbat. Napihan mo yung kataan, piagtag-ipunan si Mano siya alam sing gumiini, sininyaon bukuntuhan, ampamu isbatun sinin Allahu Ta'ala isa-isa niya tunggal way hikarwani. Amo yan mga katautay manguran. Naman jari habihaon waktu long talimin kita maripa amunain syahada at tani. Amuna impag naiksaksi pa amin hikarwan niya hangkan natiyag siya as-syahadatain. Pag naiksaksi pa, wayroon mapatut pagtag-ipon na nakasabunalan buat malainkan, Allah subhanahu wa ta'ala, inhikarwa niya pag naiksaksi bunal tuod inhi Muhammad, daak sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na, ini, mahuwot halon sin, bigi jantung ta, siya, daak sin Allah subhanahu wa ta'ala, Nabi, sin Tuhan Rabbul Alamin. Muna-muna lang niya at-ta'ah. Magtaat kita para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amo tinding ha mga sarat. Unin pag yanon magtaat. Amuin, uno-uno hibayta niya kato. Bang kita biyaitaan inyaon halal, di ta manjari haramun. Bang inyaon biyaitaan niya haram, di kita manjari manghalal kaniya. Sabab bang mo iya ka din yaon na biya da kausin nakaagad diritso harap patuhan Rabbul Alamin nakabayaan niya. Biya ita yan sin Allah subhanahu wa ta'ala haparman niya may yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Isiyusoy magtaat paraak niya, paraak sin Allah subhanahu wa ta'ala biya da sin nakapagtaat paamin nagdaak ka niya. Amo na intuhan na to Rabbul Alamin. Naamot yung pagyanong ta'atun Nabi sallallahu alaihi wasallam bima amar. Amin pagtaat para Rasul sallallahu alaihi wasallam at tawa pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hauno-uno na yung piyangdaakan niya katutan yung mga katautay manghuran. Haaga man Islam. Damik yan beita haparman haayat dugaing parman sin Allah subhanahu wa ta'ala Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Biyaita sin Allah subhanahu wa ta'ala baitaan kanila ya Muhammad
bang kamulaong batmala sa patuhan pa Allah subhanahu wa ta'ala, baytay sila agad kamulaong kako. Singod kamu kako. Kahagarin na yung imbiyayta ako. Na bang niyo yan kaya hagad na baytay sila lumasan ako kaniyo laong sinallahu subhanahu wa ta'ala, sarta ini ampunon ko ingkatan pardosahan niyo. Ingkatan kakahinang niyo, kalaungan niyo. In magaampun Allah subhanahu wa ta'ala. Uno-unong hinangsin, ipon doon hayan, misanda siya nakasato, malaguin, kasatuan na hinang niya, biya na sinsirik, hatat kala, in siya magbalik po Allah subhanahu wa ta'ala, mangayo ampun, na inyan katantan, inipuasun siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. In Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukon pangangayuan kaampunan. In pangangayuan kaampunan, Tuhan na to Rabbul Alamin, bat siya Tuhan, in Rasulullah, daak sadya, nagbayta kato tanyo, hapagtaat, na inyaon, bang kita nagtaat kaniya, kasi nagtaat pa Allah Ta'ala may ta, sababing biyayta niya ring hatuhan na to Rabbul Alamin. Bihan yan. Hatungod simpagampun, wayroon lamod sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bihan yan mga katawtay manghuran, haagama Islam. Naman jari inigiyan na pandoon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam biyaytaan kitarunhan, hatungod simpagtaat, pauno-uno na, dia akan sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kato ni suway na to kagaron, suway na to hitunay, karena na in paglugto ta ini aun tutong basan ding Allah subhanahu wa ta'ala. Bang kita magad hakatan sing kakahinang, amuin napatarang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, tanto sa jaway pagluwarwa, tungbasan kita sin Allah subhanahu wa ta'ala, kasad nangan hadlaw akhirat, hangkad nabiyayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis niya, kullukum yadkhulunal janna illa man aba. Riwayat dugaing. Dugaing riwayat lang niya, kullu ummati, ingkataan sin ummat ko makasud sulga, amura hindi makasud, hindi mabaya sumud. Kalu, waman ya'ba ya Rasulullah, inari si mga sahabat doon, hawak tuyaon, hisi ulong niya ya Rasulullah, hindi mabaya sumud. Kal, man ata'ani dakhalal jannah, wa man asami faqad aba. Hisi-yusin nagtaat kako, hati niya, biya nasin parman yaon, hisi-yusin nagtaat pa Rasul, biya da siya sin nagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala, karna imbiyayta niya rin hatuhan Rabbul Alamin, na inyad tulong niya, na makasud na siya sulga, hisiw-siw nagmaasiyat kako laong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hati niya amo na yung mga tao, wala laong ta doon haon ini miyagad haamin kabayaan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam buat malaingkan simulang, atawa nagtaat parugaing, biya sing kabiyaksahan sin, ini sila mga simusulang yan, suway maagad bangunin halawm sin, bigi jantong nila, amuad tim pag-agama nila. Naamo yan, mga katawtay manghuran haagama Islam. Ini karuan niya, daing hasarat, simpag naiksaksi, but in Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daak sin Allah subhanahu wa ta'ala, tasdiquhu fima akbar. Bunalun mo in katan biyayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amunain ini pamumukuhan addat sing kita haamuin pag sabunala mo nain Abu Bakar As-Siddiq. Karena hawak to sin pag-Isra, pag-Mi'raj sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, pag-Isra niya harap pa Baitul Maqdis, sinaamuin may naat bihan, yaun wala pa ini gimuguwa imatasuka, nakabalik na siya rin ha, ini pag-Mi'raj niya, maundi kumahakad inta umakka, nang himuting katantan, miyad to inkaibanan ka na Abu Bakar As-Siddiq, laong niya Abu Bakar, ay ikaw na aimbagay mo yaon, laong sing ini sila magbibisara, di katulong tabagay mo laga yaon,
nagbayta bat kuno in siya yaon nakakadto pa Baitul Maqdis. Ubos yaon ini sin pila minute dayaon na tawa pilang kajam dayaon niya rin na siya nakabalik. Nalong sin Abu Bakar As-Siddiq, ulong niya bihatin bayta niya, nakabita siya bihadto. Long sin ni mga yadto, ulong niya bihadto to din bayta niya. Nabudnal yadto long niya. Hangkan na si Tias, ini long ta ngiyanan As-Siddiq. Amo na magsasabunal. Nawang ta kasinguran niya tuning katan biyita si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biasin Quran mahamul niya ini labay katan dahing Rasul sallallahu alaihi wasallam. Isu makapanghimuting sung Quran mahamul niya. Sinini kabtangan sin Tuhan na to Rabbul Alamin. Isu makagaos manghimuting sin sunna si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na hisiu-siu inhiminanghan mga katawtay manguran siya na to inalupas sabab impag naiksaksi niya di mahinang bunal misan paing kaaunan si maksi siya haamuin panagnaan laung ta pag naiksaksi yaon salta kiya hakad niyain amuin pito sarat doonhan aon pagyanap si mga kaiwanan ulama 8 sarat hikawalo sarat amuin magkupur kita ha ini tagut hauno-uno na pagtatag-ipunan puas in Allah subhanahu wa ta'ala suway kita magkupur doon na yan na inyan mga katawang malupas imano siya doon na yan na in pagsabunal hauno-uno na biyayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam wayroon pagduarwata. Sabab in Rasul sallallahu alaihi wasallam ma'sumun anil khata' wal kadhib. In Rasul sallallahu alaihi wasallam in siya parihara dainha kasaan. Iban in siya parihara dainha pagputing. Mahita. Sabab in siya biyayta sin Allah subhanahu wa ta'ala in Rasul sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. In Rasul sallallahu alaihi wasallam bang siya magkabtangan, hilagtik niya indila niya, gumawain suara dahing halam sinsimud niya, inyaon katandain ha Allah subhanahu wa ta'ala, imma min al-Quran, wa imma min al-Hadis, wa imma min al-Hadis al-Qudsi. Sibo dahing kaaunan, gumawa dahing kaniya al-Quran, inyan kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala, hadis Qudsi ramikyan inyan kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala, damikyanin hadis inyan katanin puunan dahing ha Allah subhanahu wa ta'ala katan, in Rasul sallallahu alaihi wasallam, intindo kanan niya sa jaro, wairun dugaing dahing sin insya daak sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mga katawtay manghuran in daak pagyanun, di manjari magpaliw labi-labi amin ng daak kaniya. Bangunin hipahinang kaniya, madyan manjari hinangun niya. Di siya manjari sumulang, sabab in siya daak sadyasin Allah subhanahu wa ta'ala, inyan katan amunain napasampay simpamo na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Damikyan, doon hayan mga katawtay manghuran hakama Islam, hikato niya. Ijtinabu manaha anhu wa zajar. Amuin hikaturing ha mga sarat, amuin manangkisikitan niyo. Dain hakatan pianglangan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, iwan singkatan tibay huan pag-anib subay na to hinangun. Karena in katantanyan di manjari magbumpa at kato pakarayawaning katan, gamayan inyan mahinang sa lago-lago do sa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Siabot doon ha ini. Indeng ha mga mapatod na to tangkisan, patod na to ayaran, amo na yung pagsirik. Di kita manjari, magtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala, nagtatag-ipon pa kita parugaing. Piya pagsaw tayo na Allah subhanahu wa ta'ala, iban simpiya panjari niya. Diad to manjari. Na, damikyan, ini paghali sing kita ring hakatan kabair. Pag yanong kabair, amon mga dusa rakula, mapatot na to paghalian. Iwan sing katan, taan dusa sa lago-lago.
Biyay kato sin Allah subhanahu wa ta'ala sibu dahalom sin Quran iban ha sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iban amuin pupuun na to inggin hawawaran na to misandain niya undo sa siwi-siwi. Mahita sabab misando sa siwi-siwi bang initiyo tutukan si manusia na mahinang da siya rakula mga katawtay manghurana kama Islam. Nabiya din na ingkatan kalisuan sin Allah subhanahu wa ta'ala hinangunsing kita. Al-makruhat. Kalilisuan sin Allah ta'ala. Bang kalisuan na sin Allah ta'ala. Kalisuan na sin katan malaikat. Ibang kalisuan na sin manusia. Amuin di maghihinang kaniya mga katawtay mangurat. Kita ba ko? Minsan na hat sadya magsikayaon. Intaw bukon magsisiga. Di mabaya sumuko ka mga tao magsisiga. Yan parkala bang mo turun sibi-sibi sa sumagawa malago yan dito hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Insuway na to ayaran ng ginawaran na to dahil mga katan na sabot yan to supaya kita lapas dahil hakatan kalugian iban dahil hakatan amuin maaunin pagsusundi na tayo maun sin Allah ta'ala yung pagsusun sinambuk-pambuk na yung katutan niyo. Mga katawtay manguran na kama Islam. Na inhi kaupat niya syarat an la yu'badullah illa bima syara' ala lisani nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Inhi kaupat kahinapusan niya amo hindi kita manjari magtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala buat malaingkan doon hadjahamin siyara niya. Hati niya aun dalil dahil ha Quran aun dalil deng hasunna bang aun doon pag ibadat beta alam niya piyang daakan sin Allah ta'ala sukat kaniya in dalil sukat kaniya in beta deng halam sing Quran iban sunna bang wayroon na inyan katan bukun yan ibadat harap patuhan damikian harap para Rasul sallallahu alaihi wasallam di da isab man jari kau himinang sinununo hinang laong niya ini hinang panglaggo taha Rasul sallallahu alaihi wasallam sa wayrun dalil di daisab manjari dalil sa laggo-laggo ingkatan kakahinang haagama Islam mga katawtay manghuran na napatarang na si Rasul sallallahu alaihi wasallam sarta kaya paganggautaan na si mga kasahabatan niya katan hangkan na yung kasahabatan niya way misan hambuok doonhan amin inipyoklas sin Allah subhanahu wa ta'ala sibo dain sila amin hipo in pangingat hapag agama, iwan sintiyo-tiyo kulang in pag-agama, nagrida na in Allah Ta'ala kanila kataan. In pagtawag sing kita, radiyallahu anhum, kaya ridaan na sila kataan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hangkan na bang kita magsabot, hisisyo hambuk dengan mga sahabat, siyabot taingan nila, na subay kita imian, radiyallahu anhu, kaya ridaan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nain kita niyo ba? Nagrida na ba in Allah ta'ala kato? Nain yan, di kita makaiyan, di kita makatangu huway. Karena lang niya, in asalan, sin maana sin pag-ianun pag-ibadat, al-hadru, paghali. Halian tayo hindi kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amin urulun tayo kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na, bangkaw mag-ibadat, bukunin puunan dahil hatuhan na to Rabbul Alamin, di tayo maun sin Tuhan na to Rabbul Alamin, mga kataw tayo mangurat. Fala yajuju an yu'bad Allah illa bima ja'a anir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sambil wiyata sin Rasul sallallahu alaihi wasallam pagpahubot sinya na supaya maluhay na to kahatian biyata niya man amila amalan laysa alaihi amruna pahuwa raddun. Hisiyo-siyo in nag-amal sin uno-uno na amal bukon impuunan niya rin kato laong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam pag ano na rin kato dahil hakakahinang niya iban si mga kasahabatan niya inyan katantan hisusulak inyan katantan hititulo palaon sin ini basurahan, di man jari tayo maun. Hibubukit im mga yan katan. Nawang timutog inhinang sinabuk ipon doon, habukon piyang daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala, hibukit siya palaon sin apinarka jahannam.
Amuyan mga katautay manguran ha agama Islam, suway na to halian in ginhawaran na to. Daing hapakaradyaan amuin hikalupas sinang malibadat na to, na miabot nin waktu na to, kini murah-murahan, dihilan kato tanyusin Allah subhanahu wa ta'ala barakat in pag ini pun-pun na to waktu ini, mga katautay manguran ha agama Islam, mangindua kita pa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma barik fi anfusina wa fi asma'ina wa fi absarina wa fi khilqina wa fi khuluqina wa fi mahyana wa fi amalina. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubbal amal alladhi yuqarribuna ila hubbik. Allahumma hdina li salihil a'mal. Allahumma hdina li salihil a'mali wal akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant. Wasrif anna sayyi'aha la yasrif anna sayyi'aha illa ant. Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi wa syiqaqi wa su'il akhlaq wa amaluna minar riya wa alsunana minal kadhib wa a'yunana minal khiyana innaka ta'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allahumma inna nas'aluka nusraka wa hudak wa afwika wa ghinak. Allahumma ij'alna fika raghibin wa fi jannatika tami'in وأذابك آمنين. اللهم املأ وجوهنا منك حياء وقلوبنا منك فرحا. اللهم اسكن في نفوسنا ما نسلم به جوارحنا لخدمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على سيدنا محمد وصلى اللهم على سيدنا محمد وصلى اللهم على سيدنا محمد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.